Parfois, de loin en loin, ou parfois souvent, un homme s'avance vers moi. Il sort d'entre deux noirs cyprès, d'entre deux mondes de marbre, et avance tout droit. Fatigué, mais déterminé, voûté mais brave. Viens à moi, cherche le sens du vent, afin que sa voix porte, et m'annonce que non. Il n'est pas encore mort, que peu s'en faut. Mais il vit encore, qu'il lui faudrait un signe, un souffle de moi. Une fleur, pourquoi pas? Un clignon de jour. M'annonce cela, et me dit aussi qu'il est assis et attend sur les bords du temps, qui ravine fort les bords, qui bientôt s'effondreront, bientôt l'engloutiront. Me dit cela, et ajoute que si je n'y prends pas garde, bientôt même l'écho de sa voix s'effondrera. Et que cela se fera en toute inquiétude. Le vent souffle fort ce soir. Un vent glacial. Et je pense aux copains à la rue. J'espère que quelques-uns ont une bouteille d'eau rouge. C'est quand on est à la rue qu'on remarque que tout est propriété de quelqu'un. Et qu'il y a des serrures sur tout. C'est comme ça qu'une démocratie fonctionne. On prend ce qu'on peut. On essaie de le garder et d'ajouter d'autres biens si possible. C'est comme ça qu'une dictature aussi fonctionne. Seulement, elle a soit asservi, soit détruit ses rebuts. Nous, on se contente d'oublier les nôtres. Dans les deux cas, le vent est fort. Glacial. À la porte du monde social, tu vois la vanité et la vilainie se régénérer, se transmettre de génération en génération. Mais tu cherches du regard, le souci du partage. Et longtemps tu ne sais quand il va surgir et réparer l'injustice et la peine. Attends. Cela revient aussi. Dans le pire du cœur humain, dans le mensonge et le crime du monde humain, cela revient aussi. La lueur inconnue du premier sourire, la chaleur nouvelle d'un rêve offert. N'apprends pas, écoute, ne juge pas, regarde de tes yeux d'enfant, écoute et regarde.
C'est toi qui ne savais plus voir. Le monde est étranger. Tu vis au cœur du monde et tu ignores sa langue native. Le monde est devenu un étranger pour toi. De tes yeux d'enfant, écoute et regarde. Tu es du même feu. Tu es de la même eau. Tu es de la même poussière d'étoiles. À la porte du monde, tu es de la même maison. Absente. Elle est encore à bâtir. Ou peut-être est-elle déjà en ruine. Le monde porte son secret, mais il ne porte pas son poids. Il appelle. Il est du même feu, il est de la même eau, il est de la même parole d'espace. À la porte du cœur, il est de la même absence. Écoute et regarde de tes yeux d'enfant. Le monde est un enfant. Comme toi, il a un passé, mais il ne l'a pas oublié. C'est toi qui ne sais plus habiter la maison de l'être. Il est temps de penser le temps, car la pourriture de mort décomposée pue jusqu'à la nausée. Il est temps de s'interroger sur le temps, car vers nous voguent les grandes eaux. Vois, leur puissance de fée nous déchiquette et nous ronge. Donc, il est temps de méditer le temps, car rapide le vent, vent du dragon, sur nous ce jour fondra malement. Flamme et le temps, il est temps d'entrer dans le temps. Car encore, il reste si peu de temps. Et le temps, plus, ne sera. Non potrai più uscire. Tu ne pourras plus sortir. L'ora è passata. L'heure est passée. La notte ha chiuso i cancelli. La nuit a refermé ses grilles. C'era il sole. Le soleil était là. Hai esitato. Et tu as hésité. Ora, Maintenant, nel buio, devi restare. il te faut rester dans l'obscurité. Moi, l'homme, etc. Marchant sur deux pattes, toujours allant dans l'évolution, toujours avançant le long de mon destin, Même lorsque perdant les pédales. toujours allant de l'avant, Et en avant toutes. Toujours plus loin. Toujours plus haut. Toujours plus vite. allant parfois en zigzag et en pagaille. Dans le rebif. Et le rebique, Dans le pli. Et le déni. Moi, L'homme est
etc. Homme, Atome philosophique. Allant battant dans le vide, dans le vacant des l'immonde âme, en mangeant considérablement l'or des choses, et entre cela, une volonté incombustible. Une détermination incroyable à ce que tout cela tienne ensemble. Et en mémoire, encore et toujours les hordes de nos démons et compagnie, des glissements vers l'insondable, des vertiges tels des feux galopants, à que cela ne tienne. Devant moi, la vie s'étale à perte de vue. Minusculement, Immense. infiniment, Confiance. indéniablement. Intense. Le voilà mon nouveau chantier. Là. Que je retrousse mes manches. Là. Que j'ouvre toutes mes portes. Moi. Ayant sous la main un filet à papillon, filet de pêche, quantité d'hameçons et de pièges. Poussé dans l'accélérateur de particules. Incapable d'attraper un dimanche, alors que c'est mercredi matin et que j'aimerais pour le jour d'aujourd'hui autre chose que mon Métro, boulot, dodo. tout aussi incapable d'attraper le bonheur qui court toujours dans sa jupe tarlatane. En portugais, tarlatana. En italien, tiritana. En latin, tagliatelle. En espéranto, taratata. Pour toujours. L'homme, etc. a la mémoire augmentée et qu'il ne retrouve plus ses clés. Moi, l'homme, etc., affirme et confirme que, bien que ne descendant pas du singe, je suis souvent Mouton. Chèvre. et vache, Et chien, et bonobo, et renard, et blaireau, Et langue de vipère. Éléphant dans un magasin de porcelaine. Et loup dans la bergerie. et anguille sous roche. Et petit vilain petit canard. Caillou dans ma chaussure. mais quand je me voile la face, est-ce pour dissimuler l'intelligence que je n'ai pas? Grand, très grand trou noir, que le trou noir de ce que je ne sais. Champ et force gravitationnelle dont je ne peux échapper. Les voies du karma sont impénétrables. J'en ai l'âme blessée, les pensées affamées, Le corps aspiré. comme par une eau nocturne et grouillante qui sans cesse monte, et je m'extrais, cours sur la rive, me rue vers les grands bâtiments qui ne savent tout, bondis dans les bibliothèques, Les labos parmi les volumes. Les éprouvettes. fin à combler, manque à apaiser, de tout ce que je ne sais pas, de tout ce qui me fait minime parmi les infimes, négligeable dans le banal. Moi. Homme, petit truc de peu, qui de la porte ne prend que la descendante, qui voudrait remercier les anges alors que je séduis les cumulus de peur, que le ciel me tombe sur la tête en tomberont de règne de pluie acide et avide. Moi, l'homme, etc. un jour, sans tambour ni trompette, sans échafaudage ni tabouret, sans échelle ni fusée, sans espérance ni croyance, Par ma seule unique présence, passée à la douche. Froide. Moi, l'homme, etc., monte au-dessus de la planète, prend le recul suffisant pour la voir intégralement, la percevoir absolument, lui prendre le pouls. Et je vois Elle est dans un long couloir noir, dans un jus permanent de musique et de paroles et de moteurs de camions. Vois comme les plans qu'elle a tirés sur la comète s'en mêlent et font des nœuds. Vois comme elle est prise de vertige. Comme elle sécrète. Au flot de bile. Flot de bile dans flot de bile. Où les vagues sont prises au piège les unes après les autres et se noient.
Je suis un tag, un cloud, en analyse. En audit. En contrôle de référencement. En suivi de position. Ou en veille. Éternellement en veille de moi-même. Et là où je suis. Et là où j'en suis. Assis, couché, debout, patate, assis, au beau milieu de mon HTTP. Adossé à mon URL. Sa câble, sa fibre, sa wifi. Ça USB du matin au matin. Et moi, l'homme, etc. Programmé de pied en cap. Moi, astuce de chiffres et lettres et signes, assemblage de parenthèses, bric-à-brac de slash, conglomérat d'arrobase, moi, code source. Moi, une fonction et par extension un programme devant trouver une valeur. Moi, dont l'indentation est significative et obligatoire. Moi, en plusieurs fils d'exécution, ordonnancement de processus. M'emplissant le cortex de l'épicère à poison, cerveau et chair malaxés par mes algorithmes. Il y a des flux dans ma tête, suffisamment de flux dans ma tête pour que je puisse me reproduire en plusieurs exemplaires. Ubiquité numérique. Éternité de mes fichiers. Contre-image. De ce que l'esprit attend. Contre-image. De ce que l'esprit génère. Et je creuse de plus en plus profond pour trouver ce qui manque. De plus en plus. Je fouille dans de l'improbable. De plus en plus. Dans du pire. De pire en pire. J'excave à qui mieux. J'arrache ce qui reste. Déterre l'inconcevable raisonnement. L'impensable humainement. Je fusionne et émulsionne. Je bidouille et tambouille. Pressure et fissure. Triture le discontinu. Friture le stagné. C'est que les bouches à nourrir, les réservoirs à abreuver, les roues à faire tourner. C'est que la matière est grande dévoreuse. C'est que le manque nous tient par les dents. C'est que partout le manque nous avale. Stop! Homme qui, depuis sa sortie de 3e des tentes, 4 fois par jour, de se mettre dans un autre corps à la place de la place où son esprit le met par le bout du nez. Stop! Homme qui Obéis! au rouge et au vert. Obéis! Dans ce monologué intérieur qui Obéis! sans trop se rendre compte qu'il mange régulièrement de sa pensée à chaque carrefour. Stop! Oh, mon intérieur n'est que du physique. Oh, ma conscience n'est qu'une fonction biologique. Nulle part trace d'âme. Nulle part une seule miette d'inconscient. Une seule empreinte divine. Et dans le cœur, aucune ombre, aucune brume. Juste du ventricule, du sillon interventriculaire, du tissu graisseux. Et l'amour! Juste une élévation de la pression artérielle qui fait que le cœur bat plus fort. Et pas un cœur d'amour épris! Que du tuyau. Et de la gaine électrique. Du magnétique et du chimique. Du règne de gènes. Engendré à la théorie, à l'hydrolyse, à la catalyse, à l'activation, à l'accélération. À la petite musique des neurones. Pas à la grâce de Dieu. Pas par l'opération du Saint-Esprit. Pas au caprice des étoiles. Homme de moins en moins homme. De plus en plus, etc. De plus en plus vers ce qui jamais ne s'est vu. Et bientôt. Ne se verra plus. Comme un dépossédé je suis. Comme un dépouillé. Comme un escamoté. Ah, les bandits! Plus rien de moi, du cosmos jusqu'aux os. Plus de droit à l'imagination. Plus de droit aux trouvailles, plus de droit au gouvernail. Juste de droit de l'abdication. Définitive. Juste le droit à la dissolution. Jouissive. Puis de la disparition. Erreur 404. Oh moi, dépourvu du possible de me faire mien. Au réveil, le corps va dans ce new sans que l'esprit puisse y mettre un petit mot. Enflé pique comme un trop-plein. N'ayant plus de place en moi. Homme ne réussissant plus à absorber ce qui m'arrive de moi en flux continu. Pas de bombe. Pas de chasse, pas de bord par où faire passer par-dessus une seule goutte
avoué apprendre à l'aube pour s'en éloigner sans secouer le blanc mouchoir de l'au revoir. Je marche dans une manière de reste, de miettes, d'épluchures. Cela fait un sol maigre et rare, mal assemblé, glissant, ou progressé et malaisé. Le temps s'égoutte plutôt qu'il ne coule. Il faut pourtant continuer. D'où vient cette certitude? Mesdames, messieurs, bonsoir. C'est un plaisir de vous retrouver. Alors vous en pensez quoi? Un petit peu d'air qui siffle dans les oreilles. Écoutez d'où ça vient. Pour vous, de quoi festoyer, de la bonne pitance, du vin rouge comme le sang de la terre qui coule dans nos veines. Il est robuste, il vient de la région. Et à côté de ça, du Mont Blanc, sucré juste comme il faut, avec ce doux, cet aigre, ce parfum qui rappelle les tonnelles, le temps où il fait bon vivre. Et oui, nous sommes en mars, et dans 2-3 jours, c'est le printemps qui brille autour de nous, qui nous rappelle que la vie est légère. La vie, c'est quoi? C'est quelques mots qu'on échange. C'est des moments intenses qu'on vit au coin du feu ou chauffant au soleil. Tous ces moments, ils sont pour nous. On profite, on est ensemble. Vous avez vu, depuis quelques temps, on enlève les masques, on retrouve les gens qu'on aime, on se fait la bise. Et ça faisait des mois et des mois qu'on attendait ça. Enfin, des gens qui sourient, qui se révèlent plus beaux que jamais et qui se regardent enfin homme devant l'homme. C'est ça qu'on aime. La beauté dans l'instant, le parfum de l'amitié et de la famille. L'homme fraternel, la femme sœur et ces gens qui vivent ensemble, collés, soudés, insondables. Et oui, la poésie c'est aussi ça, c'est trouver le verbe dans l'inconnu, trouver la sensibilité après l'éternel. C'est se rendre compte que la vie est pour nous fatuité et pour nous vacuité. Ces instants privilégiés, ces instants présents sont offerts pour nous. L'art vivant, le spectacle, c'est aussi ça, la rencontre, savoir se rafraîchir, trouver un instant de bonheur, un instant de joie. La joie, la force, oui. Comment ça va? La première partie, elle vous a plu? C'était que le début. Que le début. Un petit apéritif. Un petit morceau de bonheur. Quelques mots. Parce que là, si vous aimez le verbe, si vous aimez toute la passion, les lettres, la poésie, vous allez en bouffer. C'était que le début. Vous allez avoir encore pour un bon moment. Des émotions jamais vues, des sensations, des frissons qui vous parcourent le corps, encore et encore, et ça continue encore et encore. Je vois quelques têtes que je connais, lorsque je connais moi, telles qui me surprennent. Je suis heureux de voir tous ces visages inconnus mais aussi reconnus, reconnaissants et curieux. La curiosité vous amène loin à une nouvelle connaissance, à un savoir qu'on n'a pas touché depuis des lustres. C'est en ce moment même que vous buvez un petit coup, vous trouvez comment le vin? Qui c'est qui est servi? Qui est servi? Excellent. Le rouge est bon? La température du blanc? À point? Et que ça continue. Vous aimez bien, pour ceux qui ne boivent pas d'alcool, on a un jus de gingembre, c'est une maison. On va remplir un bidon pour se remplir un bar, la panse. Se remplir la panse et continuer à penser à l'incroyable. En effet, ces moments de convivialité sont parfaits. La petite croquette qui croque sous la dent. Cette petite pistache qui fait que la vie est belle. Aujourd'hui, on a mangé un truc un petit peu plus sucré, un petit peu plus goûtu. C'est ça l'essence même des choses. Trouver le plaisir dans les moments incroyables, dans les moments les plus sensibles, les moments les plus drôles aussi. L'émotion se confond souvent entre tristesse et surprise, et pourtant nous y restons souvent insensibles. Retrouvez donc l'inconscient, retrouvez ce qui nous rapporte à notre être le plus sincère, l'âme la plus unique de l'homme, entre frère et terre, entre ciel et mer. C'est ça la vie, c'est quelques instants subtils
dans lesquels Ouais. on va vivre encore Ouais. des heures et des heures. Et ça continue encore à nous toucher, j'espère. Tout le monde est servi, pas encore. On a le temps. Là-bas, madame avec les lunettes réclame. Elle a soif. Elle a soif. On lui apporte du vin. On lui apporte du vin. L'instant de respirer, se ventiler. Ce menton, vous le trouvez comment? Il est beaucoup trop chaud. Je transpire des auréoles angéliques, des instants de grâce dans lesquels on se sent chaud. Le feu nous réchauffe et ça nous rend bien, ça nous rend heureux. Cette logorée ne cessera jamais tant qu'on est là pour l'écouter. Alors je vous en prie, mesdames, messieurs, continuez à espérer, espérer. Une pause, espérer, une vibration, un sentiment, quelque chose qui nous ramène près de l'apothéose. C'est comme ça qu'on vit. C'est loin de l'essentiel et près de l'inconnu. C'est dans tous ces moments instants qu'on savoure la vraie saveur de la terre. Alors maintenant, dansez, dansez mes amis, festoyez. C'est ça qu'on aime, la beauté des moments présents. C'est se retrouver ensemble, c'est se retrouver en vie. Bah oui. Bravo. Ça va, comment non, mais tout à l'heure. Ah oui. De quoi? De quoi qu'on a dit? Que fait-on face au vent? Que fait-on face au ciel? Que fait-on dos à la terre? Que fait-on là? Adossé à la montagne. Face au vide. Que fait-on? Viens, parole secrète, éclaire la nuit de la disparition, éclaire les visages perdus, éclaire nos cœurs privés de générosité et de conscience. Überfließender Himmel, verschwendeter Sterne. Des cieux surabondants, d'étoiles prodiguées, Prachten über der Kümmernis. mettent leur faste au-dessus du chagrin. Hier, statt in die Kissen, weine hinauf. Au lieu de pleurer dans les oreillers, lève tes yeux pleins de larmes. Hier, an den weinenden Schuh, an dem endenden Antlitz, sich greifend, beginnt der hinreisende Weltraum. C'est ici, déjà, à partir de ton visage en pleurs, de ton visage qui s'achève, que l'univers impérieux commence et se propage. Wer unterbricht, wenn du dorthin drehst, die Strömung? Qui brisera le courant si c'est dans cette direction que tu te presses? Keiner. Personne. Es sei denn, dass du plötzlich rings mit der gewaltigen Richtung jener Gestirne nach dir. Sauf toi. Si soudain tu te mettais à lutter contre l'orientation puissante de ces astres vers toi. Atme. Respire. Atme das Dunkel der Erde. Respire l'obscur de la terre. Und wieder aufschau. Et de nouveau, lève tes yeux. Wieder. Encore. Leicht und gesichtlos. Légère et sans visage. Lehnt sich von oben tiefe dir an. Une profondeur d'en haut se pose sur toi. L'indifférent visage contenu dans la nuit prête au tien.
de l'espace. Das gelöste, nachtenthaltene Gesicht gibt dem deinigen Raum. Dans la vie, dans le mystère limpide, tu peux avancer. Et même au pays des ombres, tu peux chanter. Ou retrouver la mélodie brisée du vivant. Cela parle au fond de toi, comme une source. Cela chante. Il faut écouter. Il ne faut pas forcer l'écoute. Cela écoute aussi. Ce qui est corps est dans le monde, avec la rosée noire, au temple des étoiles. Ce qui est monde est dans le corps, avec le ciel happé vers son propre centre. Sur le corps est écrit l'effroi, sans lettre de sang ni de capitulation. L'effroi initial, le premier abandon, le silence des espaces. Et soudain se détache un visage, un geste, un appel. On ne sait. Et soudain, le corps saigne une demande jamais éteinte. Ose écouter ton effroi. Il te ramène au seuil de la vérité. Ouverte, libre, à toi seul déchiffrable. J'arrive à fixer l'œil qui me suit. Inutile de lui parler. Personne ne parle à un œil. J'ai mis du temps à ne pas le craindre.
Au point où j'en suis, comment savoir si je réussis? J'ai l'intelligence des réalités élémentaires et m'aventure à prospecter la chambre noire de ma mémoire. Je me rappelle les heures innombrables passées à réclamer l'assentiment de l'œil. Je m'observe, avant tout solitaire. Je touche le noyau inchangé, sans âge, la part impersonnelle, celle qui tour à tour apparaît et disparaît, celle qui sera, qui fut, qui est, malgré les doutes. L'excès foudroyé, la misère émotive. Con toda palabra, con toda sonrisa, con toda mirada, con toda caricia, me acerco al agua, bebiendo tu beso, la luz de tu cara, la luz de tu cuerpo, es fuego el quererte, eres canto de mudo, mirada de ciego, secreto desnudo, me entrego a tus brazos, con miedo y con calma, y fuego en la boca, y fuego en el alma, y fuego en la boca, y fuego en el alma. Homme, libre penseur, te crois-tu seul pensant dans ce monde-là où la vie éclate en toutes choses? Des forces que tu tiens, ta liberté dispose. Mais de tous tes conseils, l'univers est absent. Respecte dans la bête un esprit agissant. Chaque fleur est une âme, à la nature éclose. Un mystère d'amour dans le métal repose. Tout est sensible, et tout sur ton être est puissant. Crains dans le mur aveugle un regard qui t'épie. À la matière même, un verbe est attaché. Ne la fais point servir à quelque usage impie. Souvent, dans l'être obscur habite un Dieu caché. Et comme un œil naissant, couvert par ses paupières, un pur esprit s'accroît sous l'écorce des pierres. On dit
qu'avant d'entrer dans la mer, une rivière tremble de peur. Elle regarde en arrière le chemin qu'elle a parcouru. Depuis les sommets, les montagnes, la longue route sinueuse qui traverse des forêts et des villages, et voit devant elle un océan si vaste qui pénétrer ne paraît rien d'autre que de voir disparaître à jamais. Mais il n'y a pas d'autre moyen. La rivière ne peut pas revenir en arrière. Personne ne peut revenir en arrière. Revenir en arrière est impossible dans l'existence. La rivière a besoin de prendre le risque et d'entrer dans l'océan. Ce n'est qu'en entrant dans l'océan que la peur disparaîtra. Parce que c'est alors seulement que la rivière saura qu'il ne s'agit pas de disparaître dans l'océan, mais de devenir océan. We never know we go when we are going. On ne sait jamais qu'on part quand on part. We jest and shut the door. On plaisante, on ferme la porte. Fate following behind us bolts it. Le destin qui suit derrière nous la verrouille. And we accost no more. Et jamais plus on aborde. No more. No more. J'ai demandé la force. La vie m'a donné des épreuves pour me rendre fort. J'ai demandé du courage. La vie m'a donné des dangers à vaincre. J'ai demandé la prospérité. La vie m'a donné un cerveau et des bras pour travailler. J'ai demandé des faveurs. La vie m'a donné des occasions. J'ai demandé de l'amour. La vie m'a donné des gens à aimer. J'ai demandé la sagesse. La vie m'a donné des problèmes à résoudre. Je n'ai rien reçu de ce que j'avais demandé. Mais la vie m'a donné tout ce dont j'avais besoin. Nous sommes agis par le passé le plus lointain. Et même lorsque nous croyons vaincre les ombres, avancer dans le dévoilement de notre énigme, déchiffrer le cri de la douleur intime. Nous sommes agis par l'illusion la plus fragile. Nous rêvons
l'espoir d'un autre, le rêve d'un autre. Nous livrons bataille au cœur de l'inconnu. J'ai aimé plus que tout la tristesse du soir, la beauté qui passait ses soirées dans le ciel, la pourpre qui traînait dans le ciel chaque soir, le jour éliminé par la couleur du soir. Le couchant donne à tout la couleur de l'esprit. Cette ombre que le soir travaille à nous donner. Cette liqueur dorée, versée par la pensée. Quand la beauté nous aide à tenir jusqu'au soir, ce qu'on voit de divin dans le monde nous sauve. Ce que l'odeur des roses arrive à nous donner, quand le parfum des roses arrive à nous trouver. Dans les ténèbres et la poussière, jadis, mes chaînes j'ai traînées. Et les ailes d'amour m'ont transporté dans la patrie des flammes et du verbe. Mon regard obscurci fut éclairé. Et mon ouïe perçoit désormais les choses inaudibles. Et des hauteurs sublimes en descendant, tout pénétré de leurs rayons, je vois la plaine frémissante d'un œil nouveau. J'entends partout des murmures incessants. J'entends le cœur des roches qui bat avec amour dans le sein obscur. Avec amour, les lents nuages s'amassent en tourbillons. Et au printemps si embaumé et frais, la sève vivante s'élève avec amour, tout en chantant, porte la vie aux feuilles. Et le cœur prophétique m'apprit que toute la vie issue du Verbe, en rayonnant d'amour, aspire au grand retour. Tout flot de vie obéissant à la loi d'amour s'élance irrésistible
pour retourner au sein de Dieu. Tu peux offrir au monde ta lumière la plus lointaine. Et même lorsque tu crois accueillir l'ombre, avancer dans l'obscurité de ta présence, déchiffrer le silence du passé inconnu. Tu peux offrir au monde la lumière de ton histoire vivante, le rêve d'un futur différent. Ta lumière poudroie au cœur de l'éternité. Sular hep aktı geçti. Kurudu. Vakti geçti. Nice han, nice sultan. Tahtı bıraktı geçti. Dünya bir penceredir. Her gelen baktı, geçti. Macedonsko devocie, kika šarena, vugranina nabrana, dar podarena. Darima, novoljeli svet, poubavo devoše, od Makedonše. Nema, neke se rodi, poubavo devoše, od Makedonše. Donne-moi la flûte et chante. L'immortalité s'étend dans le chant. Et même après la mort, la flûte continue de se lamenter. T'es-tu réfugié dans les bois, loin des lieux, comme moi, en suivant le cours des ruisseaux et en gravissant les rochers? T'es-tu déjà lavé dans un parfum et séché dans la lumière, bu l'aurore comme un vin, rare dans des coupes célestes? Alors, donne-moi la flûte et chante. La meilleure des prières est le chant. Et même lorsque la vie périt, la flûte continue de se lamenter. As-tu déjà passé une soirée, comme veulent les fées, parmi les vignes où pendent des candélabres de grappes dorées? As-tu dormi toute une nuit dans l'herbe, l'espace en guise de couverture, s'excluant de tout avenir, ne se souvenant plus du passé? Donne-moi la flûte et chante. Chanter est la justice du cœur. Et même lorsque la culpabilité est morte, la flûte continue de se lamenter. Donne-moi la flûte et chante. Oublie la maladie et ses remèdes.
L'homme n'est rien que des lignes qu'on griffonne sur l'eau. ערב ששושנים נצא אל הבוסתן מור בסמים ולבונה לרגלך מפתן לילה יורד לאט וראש השנה שבה הווה אל השלשיר בלה זמר של אהבה שלומה יונה ראש מלא תל עלי תיגל על בוקר שושנה הכתפנו לי לילה יורד לאט בראש השנה שבה הווה אל השלשי בלה זמר של אהבה ערב שושנים נצא אל הבוסתן מור וסמים ולבונה לרגלך מפתן J'ai touché ta blessure pour sortir du piège des mots. J'ai touché ta blessure pour parler ta langue inconnue. J'ai touché ta blessure pour connaître ton histoire, pour abriter les fantômes de ta mémoire. J'ai touché ta blessure pour partager le sort commun. J'ai touché ta blessure pour délivrer ton cœur prisonnier. J'ai touché ta blessure pour te soulever de ton destin, pour revivre avec toi sur un nouveau chemin. Je ne suis pas amoureuse de ces temps-ci. Du moins, si l'on appelle être amoureux cette attente infinie sous les grandes chaînes du sang, au plus fort de l'orage. Ce mélange délicieux de tourments et de paix. Non, je ne suis pas amoureuse. J'apprends simplement la subtile distinction qu'il y a entre l'amour qui va vers une seule personne et l'amour qui arrive de partout. Quand on est amoureux, on est comme celui qui a mis son trésor dans un champ. Il ne dort plus, surveille le ciel, attend l'ondée, redoute la grêle, espère la pluie, désespère du soleil, ou le contraire. Et ne sait bientôt plus où il est. Où est son cœur? Quand on est amoureux, on met une seule personne, jolie de préférence, bien au centre du monde. Quand on aime d'un amour de personne, on met le monde au cœur du monde. Bien sûr, on n'est jamais à l'abri d'une rechute. Et l'instant suffit. Au bord de l'écoute, je l'entends dans les sources du plafond, sans bruit aucun. Le soir s'assombrit, et l'instant suffit. Il se pose délicatement, comme un mot dans la main, replié de murmures.
et tes yeux se tapissent d'autre chose, semblant de clair-obscur. Tu ressembles à un rêve que j'ai mal enfermé dans sa boîte à musique d'hier. Tu t'échappes sans cesse. Et l'instant sourit. Je te devine assez bien quand tu dors refermé de moi. Puis je t'écoute lier ta vie, filer les heures sans reproche. J'entends tes tempes, ton front, que je déguise de mes doigts pour les protéger sans que tu le saches. La nuit monte l'escalier et envahit toutes les sources du plafond. Tu restes entre mes bras, simplement prête à partir. Je te regarde entre mes mains, entre les dunes de sable laissées par le vent. Les étoiles grimpent à la corde, le long infini des murs qui ruissellent ton nom, les mots que je cherche doucement afin de ne pas t'éveiller. Il y a une étrange lune de miel ce soir, dans le ciel rarissime, plongée d'obscurité ambiante. Et l'instant s'endort. Ton souffle suffit à la pluie. Pareil au silence d'une boîte à musique d'hier. Tu rêves entre mes bras, comme un enfant isolé de mère. Dans le bruit de mon sang, me voici immergée. J'entends le vrai langage de mon corps. Je sens le tremblement du monde. Et quand la nuit s'incline, nuit si douce, je suis un corps comblé d'étoiles. Que bien sé yo la fuente que mana y corre. Je sais la source qui jaillit et coule, Aunque es De de noche. noche. malgré la nuit. Aunque es de noche. Aquella eterna fuente está escondida,
que bien sé yo dónde tiene su manida. Cette source éternelle est cachée, mais moi je sais où elle a sa demeure, Aunque es de noche, malgré la nuit. Aunque es de noche. Su origen no lo sé, pues no lo tiene, mas sé que todo origen de ella viene. Ne sais son origine, car n'en a point, mais je sais que d'elle toute origine vient, aunque es de noche. malgré la nuit. Aunque es de noche. Sé que no puede ser cosa tan bella y que cielo y tierra beben de ella. Je sais que peut être chose si belle, et que cieux et terre boivent en elle, Aunque es de noche. malgré la nuit. Aunque es de noche. Bien sé que suelo en ella no se halla y que ninguno puede vadear. Je sais qu'on ne peut en trouver le fond, et que nul ne peut la passer à guet, Aunque es de noche. malgré la nuit. Aunque es de noche. Su claridad nunca es escurecida, y sé que toda luz de ella es venida. Sa clarté jamais n'est obscurcie, et je sais que d'elle toute lumière vient, Aunque es de noche. malgré la nuit. Aunque es de noche. Sé ser tan caudalosos sus corrientes que infiernos, cielos riegan y las gentes. Je sais que ces courants sont si abondants qu'ils irriguent l'enfer, les cieux et les nations, Aunque es de noche. malgré la nuit. Aunque es de noche. Sus corrientes, que de estas dos procede. Sé que ninguna de ellas le precede. Le courant qui des deux précède, je sais qu'aucun d'eux ne le précède, Aunque es de noche. malgré la nuit. Aunque es de noche. A questa viva fuente, que deseo en este pan de vida, yo la veo. Cette vive source que je désire, en ce pain vivant je la vois, Aunque es de De noche. noche. malgré la nuit. Aunque es de noche. Voici que les hommes s'échangent maintenant les mots comme des idoles invisibles, ne s'en forgeant plus qu'une monnaie. Nous finirons un jour muets, à force de communiquer. Nous deviendrons enfin égaux aux animaux. Car les animaux n'ont jamais parlé, mais toujours communiqué très très bien. Il n'y a que le mystère de parler qui nous séparait d'eux. Dressés par les images, hébétés par l'échange de tout, redevenus des mangeurs du monde et une matière pour la mort, condamnés au temps circulaire d'une vente à perpétuité. La fin de l'histoire est sans parole. Peuple de la terre, vous qui avec la force des astres inconnus vous enroulez comme des écheveaux, vous qui cousez et redéfaites ce qui a été cousu, vous qui vous élevez dans la confusion des langues comme dans des ruches pour piquer dans l'exquise douceur et être piqué. Peuple de la terre, ne détruisez pas l'univers des paroles. Ne découpez pas avec les couteaux de la haine le son qui fut enfanté en même temps que le souffle. Peuple de la terre,
Oh, que nul ne pense mort quand il dit vie. Peuple de la terre, laissez les paroles à leur source, car ce sont elles qui peuvent faire avancer les horizons dans les vrais ciels, et de leur face cachée, tel un masque derrière lequel bâille la nuit, aider à enfanter les étoiles. Oui, ça va mal. Oui, les temps sont critiques. Et de tous les malheurs qui grognent à nos mollets, de tous les abandons qui nous vident le cœur, de toutes les défaites qui nous brisent la nuque, l'enfermement où on tient désormais la langue, Notre langue. la langue commune, la langue partagée, l'improbable, la sauvage et la douce, qui dit la bonté de l'instant et la chiennerie des jours. Ouais. Cet enfermement-là qui n'apparaît pas, qu'on ne sent pas, qui ne s'avoue pas. Cet enfermement-là, de tous nos malheurs, pourrait être le pire. Il y a deux façons contraires d'interdire la parole. La première, la naïve, le bâillon sur la bouche. Les tyrans les plus épais ont depuis longtemps connu que le cri bâillonné franchit les murs et perce les tympans. La seconde, l'imparable, la cataracte qui tout emporte, la prolifération, l'excès, la crue, omniprésence surabondante. Crue d'une langue molle, sans plus d'eau ni de chair, éviscérée, sans poids, sans trou, sans saillie, sans odeur et sans haleine. Crue de la langue méduse, transparente, flasque, dormante, qui n'attrape rien, ne tient rien, ne tient à rien. Langue sans haut ni bas, langue couchée, bâillante sur son sofa. Langue sans parole, sans substance, sans essence. Langue chamallow, dont en souriant, on vous bourre l'oreille et la gorge. Langue à répéter, à régurgiter, à dégorger. Et nous tous on dégorge, bavards, bavardeurs, avides, pour ne rien dire que son droit de dire, droit généreusement partagé, démocratiquement octroyé. Car dire ne se peut que là où il y a langue neuve, nue, inattendue, inespérée, non contrainte et non congrue, délacée du corset déboutonné, libérée de l'endimanchement à la bourgeoise, langue flottante, indécise, ou dans le dedans l'être, le dedans a de l'aise. Voilà le malheur. Et notre erreur, notre furieuse erreur, notre voracité à avaler le leur, cette généreuse liberté de tout dire, de parler, tout parler, se parler, pour ne rien dire. Ah, notre voracité à avaler les micros, cette ivresse tartarine, la langue nulle, logorée de gorge, sans âme, sans poitrine et sans cul. Oui, la langue sans corps, sans rythme, sans esprit, lexique précuit, syntaxe surgelée, prête à mâcher, aseptiser, et qui ne nourrit que ses fabricants faussaires. Renonçons, renonçons-la, crachons-la aux cannibaux. Et que chacun retourne à son ouvroir intime pour forger sa langue étrange et insoumise. Non pas celle qui se parfume de vérité, prétendant reproduire une quelconque réalité. Reality, langue obscène qui prétend dire le tout quand elle réduit le monde à l'amas insignifiant des signes. Et dont l'hyperculte d'évidence stupéfie la pensée. Renonçons, mes amis. Inventons la langue abrupte et nue.
Retournons-nous vers la langue poème. La langue extrême du poème. Là où l'on vous demande l'immédiat. Revendiquez la lenteur réticente. Qui s'attarde à drainer les bas-fonds célestes du réel. Là où l'on vous presse d'être direct, explicite, logique. Imposez le détour qui seul expose à l'inconnu. Au constat sec. Mettez le feu Pour saisir dans sa chaleur le sens inexprimé des choses. Au discours droit et plat. Opposez le tort et le travers. Le bon le vol. et la plongée. La brutale emphase. Et l'apnée soudaine du silence. À qui vous enjoint d'être Là, tout de suite. compréhensible? Imposer un moratoire. Car qui comprend vite ne comprend que ce qu'il ne sait déjà. Et seul nous importe l'impossible et l'insu. Arrôt donc sur le diktat de la transparence. Qui amaigrit la langue et qui quasi l'efface. Et pour l'effacer, la défait de sa nuit substantielle, la prive de sa profondeur secrète, où roulent les soleils noirs du sens. Jetons le poème à la face du monde, dans les théâtres, dans les écoles, dans les rues, dans nos chambres muettes, comme dans l'agora de plein vent. Formulons l'impossible dans le poème. Pour que chacun, enfin, éprouve en soi sa pesanteur d'être, sa lumière obscure. et que de cette épreuve en chacun se fonde une parole rare, personnelle et universelle. Qu'elle exerce chacun. Au doute, À l'obscur, à l'incertain, à la frayeur, à l'étrange. à la vérité. Le vrai toujours est ce qui naît d'entre nous et qui, sans nous, ne serait pas né d'entre nous selon le souffle du pur échange. Le vrai toujours est ce qui tremble entre frayeur Et appelle, entre regarde. et silence. J'ouvre les yeux sur l'existence. La nuit, je vis. La nuit, je pense. Un tour de lettres, un pas de danse. Aucune limite à la naissance. Le jour, je ris. Le jour, je suis. J'imite la nuit. J'exerce mes sens. Je m'unis et je découvre. Être Quand le ciel se couvre, Lorsque mon esprit se libère, j'ai l'impression d'être tout entière. à la disposition d'une énigme. La nuit, j'ouvre mon cœur à chacune de mes peurs. Le jour, j'aiguise ma conscience à chaque nouvelle présence. J'arrive à construire des ponts. J'arrive à détruire des ponts. Je suis accompagnée et je m'approche. Je me rapproche. De l'homme rendu meilleur, enterré dans les cieux. Vivre pour renaître, toucher ces ombres qui te fuient,
cuise, sombre et lumineux. Tu es double, tu es deux. Qui est au milieu? Ferme les yeux, ferme les yeux. Déploie ta toile, déplie la grand voile, va! Suis les vagues et vogue sur le grand mirage. Ouvre les yeux, ouvre les yeux. Perce l'acier de la réalité, fusille les regards noirs. Ouvre les yeux et éblouis tout ce que la nuit a obscurci. Ouvre les yeux. Et ces géants ne seront plus que des ombres. Impalpable et vulnérable. Secoue les nuages, souffle sur les braises, ravive cette flamme si bien dissimulée pour que volent quelques parcelles de lucidité. Au-delà des monts enneigés, par-delà les ombres glacées, fracassées, dissipées, elles amèneront une nouvelle clarté derrière ce manteau épais, évidente de vérité. Secoue les braises, souffle sur les nuages. La nuit diffuse son étrange brouillard sur les quais funestes d'un fleuve hagard, où quelques barques bariolées peinent à animer ces eaux troublées. Le soleil reviendra. Quand le soleil reviendra, les ombres diminueront. Au fur et à mesure qu'il montera, pour enfin faire volte-face et grandir à nouveau, du beau côté cette fois. Quand le soleil reviendra, on s'en ira. on s'en ira. Au-delà des ombres, au-delà des ombres, au-delà des ombres.